أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kwezi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngasi pvadzima na Suratul Hijri, ha udungiya ye barnamaji yahatru ya mfumo. Hama nde namna mdjuwao ukaya ngasina tafsiri haina djumwa na haina mfumbili, ridoka ne mfumontsi ne mfumbili, sha ridja ribadilisha, uliye yoka rifanye mfumontsi, ngaridjo dofanya ye djumwa ne mfumbili. Sha djana, mfumontsi tsifanya ukaya ndjakana shinda nafanye tafsiri ye djumwa. Ngasi harimwa Suratul Hijri, ukao iyo nde sura ya 15 yahe Qur'ani, na leo ngarandisao oharimwa ye aya ya 16. Sha kabla raha redjandjiya oharimwa ye tafsiri ya nyumeni ya leo, si hweshelezizana he kawaida yahatru, zila fikira mshindzi wakao ndo zapanga ye tafsiri rakaniyo djana. Ye fikira mshindzi yapanga ye tafsiri rakaniyo djana ili wandru wadjoshinda welewe iho ridjoka handisa leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukaya Qur'ani itsanganya ze swifa nyikamilifu pia, namna pvokao ze aya zahe Qur'ani zo clair ne ze fikira zinyweleshewa oharimwa ye Qur'ani, zo fikira pvokao kazitsina hata mba confusion itsoka yontsi, sha ze information zakahandza ziweshewa o wanadamu, ze hantsi wandro, namna pvokao wenywelewa ezinyuheleziwa harimwa Qur'ani. Fikira mshindzi ya pvili yapanga tafsiri rakaniyo djana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakahonesa ukaya wala watso amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhafili habahi no ulemengu wa matériel, c'est-à-dire wo ma matérialiste bahi, na wowo wendjiya oharimwa ze mbiyo za utsaha wakure matériel holiho mapesa na hwandza ikeze hawa nafisa moza hao, ngaziwaswiliyo ndjipviwa, pvokao ndjipviwa iyo ariyo kena mpaka, iyo nde yatsongeza wowo harimwa ze objectif za mafitsizo, madama ulemengu unu, uhayati wahao, mshashi kabisa, bahi, ze hindri, ze objectif très limité izo, wakao ngwazinikiyo daraja, ukaya pvala yala masterehi yatsona mpaka, ze réflexion izo nde ze yatsongeza, wangamiya, watsuhafilishiya ye akhira hata. Namna wakao, e Qur'ani djeka urambiya, uka ntsu ya kiyama, ngwadjoka udjitsa mdjitso wende mno. Fikira mshindzi ya raru yapanga tafsiri rakaniyo, Mwenyezi Mungu akaheleza Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukaya, zila communauté mbali na mbali zapveho harimwa zintsi mbali na mbali, baadhwi yahazo, au baadhwi ya wandru, wakao, waka wadjiliwa ne mitrume mbali na mbali, wakadjuma hwangamiziwa, harimwa wakati makhsusu wakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waeshe, yende mwinyi udécidé o wakati yakawodo wangamiza. Baada yapvo fikira mshindzi yapanga tafsiri rakaniyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakahambiya Mtrume yarambiye si wasilamu ukaya, ye Qur'ani yinu Mwenyezi Mungu hehifadhwi, ngedjo baki oharimwa protection yahahe, namna pvokao kapvatsi mndru djoshinda yebadili, au yepvunguze, au yeifanyile mba ndrongo itsoka yontsi hata entsu ya kiyama. Izo nde ze fikira mshindzi zapanga tafsiri rakaniyo djana, leo ngasi oharimwa ye aya 16 ya Suratul Hijr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. Ze aya zinu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngouneso ila kudra yahahe no ushindzi wahahe yahe namna yaumba ulemengu. Bahi Mngu ngarambiyo ukaya, bahi, ولقد جعلنا في السماء بروجا. Sisi, Mngu ngwambo ukaya, haumbu ze mbingu haze hantsi ombapvi hanu ziliyo, بروجا, pvamwedja no uka oharimwa ze mbingu izo, haye hantsi ze kawakib, haze hantsi, haye hantsi ze planète mbali na mbali, selon ya Ibn Kathir, hama ndapvo yakaya maulama wandru wadjina, waonesa ukaya maana بروجا nde ze nyora mbali na mbali. Yaani, Mwenyezi Mungu hapvaza ze mbingu, ze planète mbali na mbali, pvokao ma scientifique wadja wakadoreleza, hata même harimwa ze klasi za mbwani, wandru waonesa uka ngapvo planète mbali na mbali, pvokao nde za zingiza ulemengu unu. Sha pvamwedja na izo tsena, Wala mufassirina waonesa ukaya, imana burujan, ولقد جعلنا في السماء بروجا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonesa ukaya hapvaziza au hapvaza ze mbingu nyora mbali na mbali pvokao, nyi ukadjuma uziona, ne ze nyora izo, au ze planeti izo, وزيناها للناظرين, rizipanga namna ya udjisa pvokao, e mwinyi uzangalia, ye mwinyi udjibiwa, eka nguzangaliyo, na ye uhisi ukaya hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, o udjizi wahahe ya uumba, yaani ziumbwa pvokao za utoshea e mwanadamu kapvatsi ho dju mwahe. Apvo nge Mngu ngwambo ukaya, ولقد جعلنا في السماء بروجا, ridjaaliya oharimwa ze mbingu nyora au planeti mbali na mbali, pvokao ze nyora izo rize hantsi na hazi mbali na mbali, pvokao zo udjiriya ze nyora izo. Hama ndapvo yaka ngaridjoka ze nyora izo, zo ukadjumwa utowa le gidza, ze nyora izo zo urumishiha harimwa faida mbali na mbali, harimwa wanadamu, harimwa eza za hale, bahi ze nyora izo nde zakaya zana za urumilwa oharimwa ze déplacement mbali na mbali, ya ulawa mahala hwenda mahala, ya ulawa harimwa hindrini, harimwa bara hwenda harimwa bara. Bahi, yaani Mwenyezi Mungu ngurambiyo ulawana ne Qur'ani ukaya ze asrari pvokao ngamzionao harimwa ulemengu, holiho nde ze nyora, holiho ndo mwezi, holiho nde le djuwa, izo zontsi piya zahonesa uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge, asili uka nge bahi, sha wo ushindzi wahahe, yaumba, yahuumba zindru pvokao zo toshea ye mwanadamu, yaani ilmu pvokao ye daraja yahayo, tsi ya ilmu yokaya ye mwanadamu yashinde yapvembee. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. Ye mwinyi wangaliya, yadjuse matso, yawangaliye le bingu, yaone namna ze nyora zapangiha, ko wadjo hamba owarumiyao ezana mbali na mbali, ya ukaya ngwaonao ndo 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 ndo, zila nyora mbali na mbali rizionao nizo ritso uziona, wo wenyi uhisi ukaya ulemengu unu udjisa. Na iyo alama yahonesa ukaya ye kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala no ushindzi wahahe uwo wokona mpaka. Baada huyapvo, Mngu ngwambo oharimwa ye aya 17 ukaya, وحفظناها من كل شيطان رجيم. Oze mbingu pvokao kamdjuse matso ngamzionao, Mwenyezi Mungu hazihifadhwi, hahe hantsi masantineli yapvo, hahe hantsi, yaani wandru spécial yapvo, malaika spécial yapvo, pvokao ngwapviriliyao ze mbingu izo, namna pvokao ye mashetwani, hula mahalani pvokao wambilwa wakaye, wotsi wenyi ushinda wandjiye mahalani pvokao kwadjambilwa wandjiye. Ile tafsiri, وحفظناها, rehifadhwi ze mbingu izo, من كل شيطان, nena shaitwani, nena hindru pvokao shiziyilwa, shitsende, shitsishiye mpaka fulani, رجيم, namna pvokao haina shaitwani, au haina hindru pvokao ngashandzao shidéplace shende mahalani pvokao kashidjambilwa shende, sho shinyu ziyilwa, sho shinyu dumiziwa, sho kashishindi shawaswili o mahalani ho. Baada huyapvo, Mngu ngurambiyo oharimwa ye aya ya 18 hukaya, إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. Izo information za nyumeni, Mwenyezi Mungu yarambiyao zila habari pvokao ngazidjiriyo oharimwa ze mbingu. Bahi mwengoni mwa ze ndrongoo pvokao zidjiri harimwa ze mbingu, ndo ukaya ngapvo mashetwani pvokao yo handza ya pénétrer mahalani pvokao kedjastahiki wa pénétrer. Sha wo kadjuma u essayer. Ngapvo ye malaika wehantsiwa yapvo wapviriliye ulemengu, ukaya wapviriliye ye mayingu, ukaya ye mashetwani yayo yatsibulwa yapvira. إلا من استرق السمع, bali yala mashetwani pvokao, yaani wo handza wasegiri, wandjiye hula mahalani pvokao wambilwa watsindjiye, kwadjaruhusiwa wandjiye, bahi we pénétrer, wandjiya yapvo, فأتبعه شهاب مبين, wo udungwa ni kaya la mndro na ziyasi spécial ze hantsiziwa, ye wandru wandzao, wawe mazetwani yandzao ya pénétrer mahalani pvokao kawadjambilwa wandjiye, bahi ye ziyasi za kimndro za mndro izo, zo uwawaswili, ziwapvisa, ziwatowa dahilani, waka kwawaswili hula mahalani pvokao waziyilwa watsende. Emo mufasirina wakahonesa ukaya, yaani, oharimwa ze procédure mbali na mbali za uvirilia o wingu pvatsindjiye mazetwani harimwa mahalani pvokao, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngufanyo ze barnamaji zahe zinike malaika, ezidjoka usiya ulemengu, harimwa ulemengu, edjoka uzwala, netsudjoka uzwala, izo information pvokao ngazidjiriyo continuellement, yaani namna pvokao, yaani ze ndrongoo ngazifanyishihao haraka, bahi, yaani mazetwani pvokao wo handza wandjiye harimwa ze zone izo, bahi wo udungwa. Sha ye maulama waonesa uka ngapvo pvokao wo uwahi wandjiye warudi waroha, ha namna pvokao wo udjo bali ya mbapvi za information pvokao raha kazidjawaswili oharimwa ye ardhwi, halafu ubaki harimwa daraja na daraja, ye shetwani woyi, hayi udjo mnika. Mathalan, hama nde maya yanu, hama nde Ibnu Abbas yaonesa, yo upveza harenge information, hayinika, harinike shia shinu, woyi hanika, woyi hanika, ze ndrongoo ziwaswili harimwa ye ardhwi, raha zedjadjiri, pvokao, izo, ndo mbapvi hanu, pvakahudja, pvadjulwa ze ndrongoo zahusu wala mazetwani, pvokao wahana connexion nao ne madjini na baadhwi ya wanadamu, wefanya zila ndrongoo zambwao masahiri, baadhwi za ndrongoo, yaani, pvokao raha kazidjadjiri, zimkinishiha zende, zimkinishiha zidjulwa oharimwa ye ardhwi, kabla radje zedjasiha. Na iyo alama ya ukaya pvanu ze ndrongoo zahusu ye masahiri, ne ze ndrongoo zahusu, izinu ndrongoo za kweli, sha zo ntsashi kabisa kabisa, ha ukaya, yaani, hula ka ze information ziliyo pvo dju raha zedjasiha, huka leo pvaparihanihe mazetwani wende wandru warenga ze information, ngapvo wandru wabaki yapvo, ngapvo malaika yapvo, wakawe hazi yao, ndo uka waziye, pvatsike shetwani holiho, nde namna Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yaumba Iblisa la'natullahi alayhi, yaani hamnika zila nafasi zo ukaya ndo enda mahalani pvokao wanadamu wo kwadji waenda. Bahi, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngolezo Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ukaya, pvanu izo kweli, pvanu ngapvo mazetwani pvokao, wo udjua wandro renga mbapvi za information ntsashi, raha zedjasiha harimwa ye ardhwi, wepveza wedja wezamba baadhwi ya wandru walo harimwa ye ardhwi, walo nde mazetwani wanadamu hama ndawo, halafu yamba uka ndrongoo furani ngaziyoka udjiri, pvokao, iyo nde mana pvokao, yaani ze ilmu izo ziziyilwa oharimwa Usilamu, ndo uka izo ilmu pvokao, yaani kazidjabuliwa za uka leo wandru wandro hamba ndrongoo raha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yedjasisa. Apvo nge, Mngu kwambiyo Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, yarambiye ilmu ya nyumeni, holiho nde namna ze habari zidjiriyo harimwa ze mbingu, ya ukaya, إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. Ba والأرض. Samahani, pvaka pvadjiri ma problème ya connexion. Harimwa ye aya ya 17, ngungwambo ukaya, baadi wala wandru pvokao, yala madjini pvokao, yo handza ya pénétrer hula mahala wazilwa, bahi, wo uhundrana neze punition zahao, na ndo ukaya, wo uremwa ziyasi za mndro, baada huyapvo ziwapvisi. Harimwa ye aya ya 19, Mnyezi Mngu apvasa ase harimwa ye ardhwi, ngwelezo ila namna yaumbe harimwa ye ardhwi, ne namna yaumbe ardhwi, ne namna ipanga, uka hepanga namna ndjema, ya ukaya wanadamu waenshi, yo nde namna yamba ukaya, والأرض مددناها, baada yambe zahe oze mbingu, imma ze ardhwi, rizilindzanyisa, rizipanga namna ndro, وألقينا, namna ya ukaya wanadamu waenshi, وألقينا فيها رواسي, rihantsi majabali ho djumwa ye ardhwi, ili ithibitishe ye ardhwi itsidodiha, rabe kwa baadhwi ya mahala, wanu wadingo uona ze tremblement de terre ze Hijiri, sha aswili, ndo uka ye ardhwi itulilia, hasibabu, nde namna Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yeyiumba, na ndo ukaya, hahantsi milima, e tafsiri ya milima, ila hama ndo wakati mndru harengo misumari, hantsi mba hindru, harenge tableau he hantsi, harenge misumari ila hareme ili matableau yala yatsi déplacer. Apvo nge, nguriniko tafsiri yahe tafsiri yahe majabali yala, ukaya, yala, وألقينا فيها رواسي, Mnyezi Mngu he hantsi majabali yala, ili yabakishe oharimwa ye ardhwi, ye ardhwi isitsindriye, itsidopvira, yediha, ilo wanadamu waenshi ndo harimwa ye ardhwi iyo. Baada huyapvo, harimwa ye ardhwi iyo, وأنبتنا, rimeleza, فيها, oharimwa ye ardhwi iyo, na uzinji za mimea, من كل شيء موزون. Namna pvokao, e namna Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yatsambaza e mimea, haitsambaza ha namna makhsusu, ha namna pvokao ngiyo mesuré, pvokao ze mesure izo ngazidunganao neze hikma za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. والأرض مددناها, imma ye ardhwi, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala haihala ndro, وألقينا فيها رواسي, haihantsi milima mbali na mbali, ili dhibiti ishe ye ardhwi iyo, وأنبتنا فيها, hameleza oharimwa ye ardhwi iyo, na uzinji za mimea pvokao we mwanadamu, ne zinyama zohundra faida oharimwa ye mimea iyo, فيها من كل شيء موزون, pvokao zena mbali na mbali zahe mimea zilio harimwa ye ardhwi, haina imea itsoka yontsi yehantsiwa, hari namna pvokao ngizo mesuré, yaani hata ze idadi za huswe mimea mbali na mbali, ngedjulwao, ne namna haina mmea udjoka umea, ne le tunda lidjoka uzalwa, ne namna zidjo, ze ndrongoo izo pia, ze détails izo pia, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hazehantsi haulawana ne hikma yahahe. Baada huyapvo, ngungurambia ukaya, oharimwa ye aya ya 19, والأرض مددناها, iyo ndiyo nako tafsiri, imma ye aya ya 20, وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hajaaliya owanadamu oharimwa ye ardhwi iyo waenshi haukaya, hehantsi oharimwa ye ardhwi iyo ze sibabu zokaya waenshi, holiho nde zahula mbali na mbali, holiho nde madji mbali na mbali, mble pvandza pvokao, onyukana muo, oharimwa olemengu unu, وجعلنا لكم فيها معايش. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hajaaliya oharimwa ye ardhwi zila sibabu zotsongeza owanadamu, na ezinyama, ne mimea zienshi, ومن لستم له برازقين, bal hata zila zinyama mbali na mbali, pvokao kazitsuhutajia owanadamu wazisaidiye, au ze hayawani mbali na mbali, au wala wandru pvokao ngwaenshio mahalani pvokao kapvatsi développement tsoka yontsi, na hunu mahala ulo développement, wanu ngwaonao zila hazi zifanyishihao, ili wanu waparise zahula, bahi ngungurambio ukaya, pvanu hata mahala hutso développement, no Misiri iho, sha Mnyezi Mngu, hesa hehantsi riziki yahahe, eziumbwa zahahe, zienshio mahalani izo zontsi pia, ngazienshio, haulawana ne riziki ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ne na mdzima, holiho nde ziumbwa za Mnyezi Mngu, ye mwinyuka ne riziki yahahe, hata wakati yadjoka ulawa hunu ulemenguni. Baada huyapvo, ngungwambo harimwa ye aya 21, وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Kapvatsi mba ndrongoo itsoka yontsi ya unifaisha mwanadamu, au ya unifaisha ezinyama mbali na mbali, badi hukaya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ye mwinyi ushinda yanike ezinyama no wanadamu ezindru zinyu wafai, namna pvokao, kapvatsi mba ndrongoo, badi uka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ye mwinyi ushinda yawanikeyo. Apvo nge, yaani, haina ndrongoo pvokao, yo inyu ufaidishe mwanadamu. raka shahula, raka madji, au zindrwadji, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hazipveha oharumwa ye ardhwi inu, ha namna pvokao ngiyo très mesuré, pvokao haina ndru shaumbwa, shiumbwa na ila hazi pvokao nge yambilwa ifanye oharimwa ulemengu unu, na izo zontsi pia zehantsiwa he hikima ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala no handza hahe. Baada huya, Mngu ngwambo oharimwa ye aya ya 22, وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo si wanadamu, haulawana ne mitrume ukaya, yende mwinyi upveha ye hawa, au ze nyipepvo mbali na mbali, ukao ze nyipepvo izo ngizo na hazi makhsus, na ndo ukaya ngazindjiyao oharimwa ye indrini, oharimwa ye mayingu, mayingu pvokao yayo nde yafanyao yabaliya ye mvua, halafu ye mvua inyi, namna pvokao waka inyi, ngedjao idja idjuwe roli nkuu harimwa ula uhayati waho wanadamu ne zinyama ne mimea, pvamwedja na ukaya, Mngu ngwambo ukaya, ye madji pvokao ngasihao harimwa ye ardhwi, ili yabaki yapvo yafanye hazi makhsusu. Mwengoni mwa ze hazi makhsusu ndo ukaya eziumbwa za Mnyezi Mngu zike djuma urumiye madji yayo holiho hunwa na hazi zindrwadji, bahi ze habari izo zontsi pia zehantsiwa zibarnamajishewa, ila miro iliyo harimwa mahalani iliyo, ila yehantsiwa pvala he ilmu ya Mnyezi Mngu ne ze hikima zahahe, na kapvatsi mrenga mdzima udjo subuti yadje yadjidéclaré ukaya yende mwinyi upanga yala madji pvokao yobaki oharimwa ye ardhwi, holiho nda yala madji pvokao yobaki ho baharini, au yabakiyo harimwa ye miri, oharimwa, ne yabakiyo harimwa ye miro, ne yabakiyo haina mbapvi hanu pvokao ndo yaliyo. E madji yala, yala yehantsiwa yapvo ni Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ho handza hahe, ne ze hikima zahahe. Baada huyapvo, Mngu ngurambiyo oharimwa ye aya ya 23 ukaya, وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. Lazima owanadamu wadodjo ukaya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yende mwinyi uhuyisha owahafa, yende mwinyi uumba owanadamu baada watsu ukaya, na yende mwinyi uwahuyisha yawapvehe hula mahalani pvokao ndo wadjoka hwenda wahukumulwa, eni yafanya ndrongoo ndjema yazione, eni yafanya ndrongoo mbi yazione. Apvo nge lazima information hama nda zinu zika djuma utriya owesilamu nvu, owakao wenshi na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, madama kapvatsi mrenga mdzima yaparo hudja yadjidéclaré ukaya yende mwinyi udo huisha owanadamu no wafisha, bahi Mngu ngwambo ukaya, وإنا لنحن نحيي ونميت. Yaketsoka kamtsaka udjuwa, edingo uhuisha owanadamu, ye wafisha, ne yaka uwaumba kabla rawe djadja, na baada wahadja, wahafa, na baada wahafa ngwadjo baithilwa, e mwinyi ufanya ze procédure izo zontsi pia, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ونحن الوارثون. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukaya, yende mwinyi ubakisha wala zila ziumbwa pvokao zo zinyi ubaki wakati pvokao ngapvo zendo zazo. Yaani, apvo rahata emimeya, rahata ndena shiliyo, isho ngashendo shasho, eka shende zasho, sha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ye udja na zindrwadji, zidja zicontinuer lila pvandza laho hayati unu, hata wakati ye duniya inu idjoka hwisa. Yo nde tafsiri ya yapvo, وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. Mnyezi Mngu Subhanahu, yende mwinyi ubakisha ezinyi ubaki, hama ndapvo yaka yende mwinyi ufisha ezinyi hufa. Baada huyapvo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo oharimwa ye aya ya 24 ukaya, ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. Ye ilmu ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yeneya omahalani pia, namna pvokao, na mdodjo ukaya Mnyezi Mngu yende mwinyi udjuwa owamtrendeyani, yende mwinyi udjuwa owadjoka hudja, Yaani, ولقد علمنا المستقدمين. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yende udjuo wamtrendeyani, yaani hata kabla Adama na baada Adama, yende udjuo wala wadjoka hudja tsena, ومنكم ولقد علمنا, nano wadjoka uzalwa, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye ngudjuo ze habari izo zontsi pia. Ha ufupvi, Mnyezi Mungu ngwandzo wambe ukaya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye ilmu yahahe, yo kayina mpaka, holiho nde zapvira ne zidjao. Baada huyapvo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngurambi oharimwa ye aya 25 ukaya, وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bo mtrume, uwo nde mwinyi hundjiliya owanadamu ye ntsu ya kiyama, mahalani pvokao, heni yarenda zema ngudjo enda yazihundre, heni yarenda nayi, yatsufanya istighfara, ngudjoka henda yazihundre. Ne ntsu ya kiyama iyo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukaya, إنه حكيم عليم. Hayina ndrongoo itsoka yontsi, kapvatsi mndru mwinyi uhwe hantsi o mahalani hayo, eka tsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ye ilmu yahahe, kapvana mba ndrongoo itsoka yontsi ya ukaya imbwandaliye, ike kayidji. Apvo nge leo, eka hadja hamwambiyani ukaya ngapvo kiyama, iyo parti yahonesa ila ilmu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, holiho nda zila ndrongoo pvokao kamtsuzidjuwa, eka tsi ndapvo Mnyezi Mungu yazambiya mtrume yadja mwambiyeni, kamdjadjozidjuwa. Baada huya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo oharimwa ye aya ya 26, ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون. Imma eza husu enamna emwanadamu yakaumbwa, ndo ukaya, ولقد خلقنا الإنسان, riumbu mwanadamu, na nde mwanadamu wa handani, na Adamu na alayhi salamu, من صلصال, ha kafu la huma, Mnyezi Mungu yalipanga enamna yakahandza ukaya le kafu lilo, ilo ndo mbapvi hanu pvokao hakauumba Adamu na alayhi salam. Halafu le kafu lilo halipanga, hale hantsi, baada huyapvo, oharimwa le kafu lilo, ilo ndilo yakahudja yalirenge, yalitriye roho, baada huyapvo yalifanyiliya wa Adamu alayhi salam, wo ule, pvokao ndo ule wakana Adamu, baada huyapvo yafanye le kafu lilo ho mahalani pvokao ndo iho lidjoka ukantsi, baada, yaani, yapanga ye mwanadamu wa handani na Adamu na alayhi salam. Apvo, oharimwa ye aya ya 26, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwandzo yapvehe information, wala wanadamu wadja nyumeni, wadja wahundra ulemengu pvokao wo kwatsudjuwa udjadje, wahadja wadjihundra ukaya wo wandru pvokao en réalité ze asirari za ulemengu unu kwatsuzidjuwa hata, wadje wadopviza wedjikaza ndrabo, wamba ri pvanu mwanadamu haumbwa nkima, o wasaya sha ndawo bo sendo wababa hawo, no wadzadze hawo waka nkima, sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukaya wandru wawo izo ndrabo ndrovu, hauka ngwambo ndrongoo watsouzidjuwa, eza kweli, ndo ukaya e mwanadamu wa handani pvokao nde aswili yaho mtsambaliyo waho wanadamu uwo haumbwa ha kafu na wo mbaba hatru Adamu na alayhi salam. Apvo yo lazima, enda na mndru mwisilamu, raka ndo waisi hunu Japon, pvokao ndo usomesa ze ndrongoo izo, awo wasomwao harimwa ze ntsi mbali na mbali, za ukaya ari mwanadamu haumbwa nkima, mndru atsire ho wambiye ukaya, pvanu si karitsuhana, sha mndru nadodji déclarer ka mbaba hahe nkima, sha mndru atsidjo ridja eritsanganye, yambe ukaya riumbwa ni nkima, ba hata hotsohamba, zotsodudusa, sha ezadjiri, ndo uka Qur'ani idja irambiya ila aswili ya mwanadamu, ukaya mwanadamu, tsi nde Qur'ani bahi, hata ye Biblo yambwao kaibadiliwa, nane Taurati, holiho nde ze dini zambwao monothéiste, wontsi piya ngwadjuwao ze habari izo, ngasina point commun ya ukaya e mwanadamu wa handani haumbwa kafu, na uwo Adamu na alayhi salam. Baada huyapvo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiya oharimwa ye aya 27 ukaya, والجان خلقناه من قبل من نار السموم. Immeza husu emadjini, ndingo yeshiya, izo kweli, pvaha wandru waumbwa, pvoka wamba madjini, sha wao ndo ke namna waumbwa, kwadjaumbwa hama ndo wanadamu, hauka emadjini, wao waumbwa ha mndro makhsusu wa sumu, pvoka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yende udjuo, namna pvoka we ilmu ya nyumeni, oharumwa ze ndrongoo zahusu emadjini, oharumwa aya yinu, ngorambiyo ukaya, emadjini yatrende, yaumbwa kabla he mwanadamu, والجان خلقناه, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngurambiyo ukaya, haumbu ye madjini kabla ya Adamu alayhi salam, pvokao ila matière pvokao nde yakaupange madjini, i mndro mhali kabisa kabisa, upvisao kabisa kabisa, iyo nde matière yakaupanga ye madjini kinyume ya Adamu alayhi salam, haumbwa hakafu. Baada huya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngurambiyo, harimwa aya 28 ukaya, وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. Zinu habari pvokao risomeshiwa wakati raka watoto, holiho harimwa shoshobo al-aqida, bahi zi habari zahusu ula ukaya ye malaika wambilwa wasujudi Adamu, zo habari za kweli, pvokao Qur'an nde yakaudjera mbiye ukaya, وإذ قال ربك, wakati ye mfomi wa bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, للملائكة, hambiye malaika, à un moment donné dans l'histoire, harimwa mwando, baada Adamu yaumbwa, halafu hawambiya ukaya, إني خالق, mimi ngamumbo, بشرا, Adamu alayhi salam, pvokao Adamu uwo, من صلصال من حمأ مسنون, nganimuumbo ha kafu, pvokao le kafu ilo, ilo kafu pvokao, yaani Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halitsunguwa ukaya ngwendo yalipange, yalitiye roho, baada huyapvo Adamu alayhi salamu yaumbwa. Apvo ngasi oharimwa ye aya toujours ya 28, rabekwa kabliya, oharimwa ye aya 26, aramba zi habari izo, wizo, sho harimwa ye aya 28, وإذ قال ربك للملائكة, Mtrume ngwambilwa ukaya, à un moment donné, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambiya ye malaika ukaya, kawanika information ukaya, إني خالق بشرا, mimi nganiumbo Adamu alayhi salam, pvokao Adamu uwo, Mnyezi Mungu akahambiya malaika ukaya, ngudjo kamuumba من صلصال, ha kafu la huma, pvokao le kafu ilo, من حمأ مسنون, yaani kafu la huma, pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo kaulitiyaji, yalitiye roho, baada huyapvo, uwo nde udjo hapangiha ye mwanadamu wa handani, na Adamu alayhi salam. Baada huyapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo oharimwa ye aya 29 ya Suratul Hijri, فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Wakati Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapanga ye surwa ya Adamu, hele kafu ilo, yatimizi ze hazi zahahe, ole dzitso le hantso mahala ni halo, emihono ye hantsiyo mahala ni halo, baho wakati uwo, فإذا سويته ونفخت فيه من روحي, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatimizi ze ndrongoo piya, yaitiya iroho, فقعوا له ساجدين, hambiya ye malaika ukaya namtose Adamu alayhi salam. Ye sijida ivumbulwao pvanu, inu tsi nde sijida pvokao si sujudiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha inu sijida, yaani hama tosa pvokao yahonesa ula utukufu wa Adamu alayhi salam. Apvo ze information izo, eka tsi ndapvo Qur'ani yadja yakahambiya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, pvokao ngaridjuwao ukaya, ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Mtrume kado amba mafitsi, haina ndrongoo yambao izo ndrongoo za kweli, apvo karadja djodjuwa habari hama ndizo. Apvo, izo mwengoni mwa ze ndrongoo pvokao zo uakidisha ye mwanadamu muislamu, ke silamu wa zaza kweli, haukaya, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل. Waka problème ya connexion. Eka mtrume hadja hambiyo Waislamu ukaya, pvanu Mnyezi Mungu hambao harimwa Kur'ani ndrongoo fulani, maadamu wanu wadjao uka mtrume kamba ndrabo, zila twabiya zahahe zahonesa ukaya mtrume waziza kweli, ne miujiza yahahe, apvo ndo ukaya, wandru hamba, سمعنا وأطعنا, apvo rishiya ze habari izo, izo habari za kweli, na information hama nda zinu, inu mwengoni mwe mitihani, wakao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yehisiza harimwa wo ulemengu, ili yadje yaone, wala wandru wokao wastahiki mbepvo, na ndo wandru wokao udunga zila emitrume iwelezao, na wala wadjoka henda harimwa wo mndro na nda wandru wokao ubaki na udohana, hindrini wahandza wadorenga ze akili zahao, ukaya mpaka ze akili zahao ziwaswili o maximum ya heze ndrongoo. Sha mndru muislamu ngahipvendze rambilwa rirumiye ze akili, sha pvamwedja na izo, si uamini ukaya, ngapvo ndrongoo pvokao, zo djumwa ze akili zahatru. Ba haka ze ndrongoo, zo djumwa ye akili zahatru, si utsaha riconfirme, eze ndrongoo zinu, zambwa ne Kur'ani, eka zambwa ne Kur'ani, si hamba, سمعنا وأطعنا, eze ndrongoo zinu zambwa ni Mtrume صلى الله عليه وسلم, si hamba, سمعنا وأطعنا, izo, position hama nda izo, izo mwengoni mweze ndrongoo pvokao, zo honese différence, baina ya mndru mu'mini na wola pvokao yetsi mu'mini. Baada yapvo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngurambiyo, oharimwa ye aya ya 30 ukaya, o wakati ye Mnyezi Mungu yambiye malaika, wasijidiye mwanadamu Adamu na alayhi salam, wamtose, فسجد الملائكة كلهم. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي، فسجد الملائكة كلهم أجمعون. E malaika, kama alada, weshiya ila amri ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoso Adamu na alayhi salam, ha ulawana ne namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawambiya wamtose, na ndo ukaya wafanya ye action ya sijida. Sha oharimwa ze habari zaka udjiri izo, pvadjiri mkiswa pvokao wo udjulwa no Waislamu piya, na ndo ukaya, إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. Wakati ye malaika wambilwa uka wasijidiye Adam, wamtose, wontsi piya wamsujudiya, badi Iblisa, yaani ngapvo, bose ula Ibnu Abbas, nde yaonesa ukaya pvanu Iblis hakaya daika, baada huyapvo hadja badiliha, harendeha djini. Sha e aswili ndo ukaya, ini wakati wandru wambao Iblisa, sha wandru wambuka, woyi mndru pvokao, linu djini yaumbwa ha mndro, hama nde namna pvokao, haonesa harimwa aya zindrwadji, ukaya ishatsongeza, yatso udunge amri ya Mnyezi Mungu yatosa Adamu na alayhi salam, hakahone ya Adamu karihombwa kafu, na yeye haumbwa ha mndro, إلا إبليس, wakati malaika wambilwa wasijidiye, au watose Adamu na alayhi salam, wontsi piya weshiya, badi woyi hwambwa Iblisa wo ndo uko hajiziya, kadjatosa Adamu na alayhi salam, أبى أن يكون مع الساجدين, haharaya, kadjaka mwengoni mwa wandru wadunga ye amri ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watosa Adamu na alayhi salam, ha ulawana na ila méthode Mnyezi Mungu yambiye malaika watose Adamu, na nde méthode ya usijidi. Wo ndo mwiso wahe tafsiri ya leo. Sha nariyambe ze fikira mshindzi zapange tafsiri ya leo. E fikira mshindzi ya handani, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo si wanadamu, wandru wado wangaliya e namna yaumba ulemengu unu, wandru wado wangaliya ze mbingu, wandru wado wangaliya ze nyora, wandru wado wangaliya o mwezi, wandru wado wangaliya le djuwa, e ziumbwa za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zo muhimu, mndru ado kawa ishe wakati, mre kantsi yezifikiri, ba zila message zaka uwesho wanadamu, ili waamini uka ulemengu unu, unu tsi ulemengu watsodjidja, sha unu ulemengu waumbwa ni mndru pvokao, ze taratibu zahahe, no ne ilmu yahahe, no ushindzi wahahe, woko na mpaka. Miongoni mwa ze fikira mshindzi zapanga e tafsiri rakaniyo, ndo ukaya ze riziki mbali na mbali, izo zitsambaziwa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kapvatsi mndru enga mdzima yadjo udja adjihadaye ukaya yende mwinyi utsambaza ze riziki mbali na mbali, zihundra wanadamu wazihundrao, ne mimeya, ne zinyama. Apvo nge, ngumwambo ukaya, za husu ze riziki za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kapvatsi mndru enga mdzima, uye ngudjo shinda yaziye mwanadamu ike ko hundru riziki yahahe, au she nyama eka shihundru riziki shahasho, hauka ze riziki za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ze hantsiwa he hikima yahahe, ne ze rehema zahahe, na haina shaumbwa ngashidjo hundrana ne riziki pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hesha he hantsiza, awo si wanadamu, fikira hama nda inu, ya hwambia si wanadamu, mndru yafanye ze jitihadi zahahe, she mndru kadoka mndru tsola, ukaya apvanu mdjoka hufa, yaani, wakati hakika mndru nenda marshi, wakati mndru yakao ndaye na wanadamu, eka ngwavumbwa ombe ndrwa hula na mapesa, yaani, wo udo fikiri hama pvala ulemengu wodjoka hwisa, hama pvala kwana kwenshi, kazirendwa, mwanadamu, ndo ukaya muislamu, ndo uka afanye ze jitihadi zahe sha nge makini, yeke bi, yeka fanya msadjadja, yeka miya, yeka abudiya wandru, yeka ndo uka mfwarizi, hama ndo wadingo fwariza ze, wadingo fwara ze ezi za mafitsi, yaani, wala wandru wokao ngwaona, yaani, ngwaona akida zilo ndemevu, kwatsu amini ukaya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye mwinyi urizukia, na Mnyezi Mungu kadjamba ukaya, pvanu ye riziki yahaho, yaani, wende wado fwaria, wandru wokao kedjaka ustahiki wo fwarie, sha uamini uka Mnyezi Mungu ye nde Razzaku Dhul Quwwatil Matin, baada yapvo ufanye mbapvi za ntsaba zahaho, apvo, yaani, ze ndrongoo zahusu ye riziki, zinu ndrongoo muhimu, za ukombowe mwanadamu waye, yakene liberté yahahe, yatsikubali mndru itsoka yontsi, yadje, yamsasanye, yadore ndo ukaya, pvala yende mwinyi umshishia ye riziki yahahe. Baada huya, mwengoni mwa ze fikira mshindzi, zapange tafsiri ya leo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akahonesa ukaya ye ardhwi, e namna ye Mnyezi Mungu yeihantsi, yeiumba, haiumbu namna ya ukaya, idungane ne mwanadamu na zila besoin, e mwanadamu yazihutadjiyao, oharimwa ulemengu unu, baada huya pvwe Kur'ani kaudja irambiye, ye roli yahe milima mbali na mbali, ukaya pvale milima ila ngesililiyao, ye ardhwi ikentsi ndro. Baada huya apvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hada kaudja rambiye ukaya, eza husu ye mimeya mbali na mbali, nana ezi nyama mbali na mbali, haina mmeya itsoka yontsi, nana nyama itsoka yontsi, shontsi pia ngashikontewa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapvehe mimeya iyo, ne zinyama izo, ha système bien mesuré, pvokao haina nyama, nena mmeya, ngofanyao hazi spécial, pvokao iyo ndiyo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakautsongeza, yapvehe ommeya uwo, au she nyama isho, au ye mwanadamu. Baada huwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwengoni mwa ze fikira mshindzi, zapange tafsiri ya leo, haka hudja, yarambiye, ye kiswa ya Adamu, ne malaika, ukaya, wakati yaumba Adamu, hambiya ye malaika, watose Adamu ili wamtukuze uka oyi mndru mtukufu yakaumbwa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iyo yahonesa ula utukufu wa mwanadamu, ukaya mwanadamu oyi tsi mndru wa mafitsi ya ukaya yadje yadwenda hameze hama ndezi nyama. Haukaya wakati e malaika wakahudja wambilwa ukana mdje mwabudiye mwanadamu, na mdje mtose mwanadamu, yezi nyama kazidjatsanganyiwa, ye miri kaidjatsanganyiwa, yadja yambilwa ukaya, apvo nyi malaika namtose zi nyama ne miri, sha o wanadamu wawoshe wawoshe, yaani mbaba hatru Adamu alayhi salam, waka ndo yaka uri représenter, yende mndru waeshe, yambilwa, e malaika wambilwa ukaya, namwende mwamtose, iyo yahonesa ukaya mwanadamu oyi mndru mtukufu, mwanadamu yetsi sawa ne nyama, mwanadamu yetsi sawa na mimeya, mwanadamu yetsi tsodjua yafanye hena ndrongoo yandzao, mwanadamu oyi mndru pvokao hapvehwa na message important, na ukaya ndo djidjua, ukaya oyi mndru pvokao, yaani ze taratibu zahahe lazima zike bien mesuré. Wo ndo mwiso wahe tafsiri ya leo. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مغفورا، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور أبصارنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم هب لنا منك عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والعزيمة على الرشد، ونسألك لسانا صادقا وقلبا سليما، ونستغفرك مما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.